katak pe o pe ka ke mea mai ki moani ka tau kamata. O pe katak pe ka ke mea mai mo ki he ke kai kamata e tau lotu. Kamatai katungi ai bepi ne ka taulot ko be ki tau hiwa be seta ha fa ngau no fulu himi tau kau ki whakamalo ia tau kau ke whakamalo ia tamai alo li kau ai ka kai ola ngina kau mo mamani puli tua maaf koe mau tamai puai wane Fiona koe tua kita ki mai mau fononga koe be Fiona ki whakatu taki mau tolu ki he hua koen hua nai toka mai ki ai mau amanaki hua nai whai ano whakapolo kalama ki whakakatoa i whatungia oi pōkoin. Whakawhitai ngai ho mau lotu mo mau lau maari ko kei whakakolomu oi ki mau tolu mo sia e hon mau rea whakataha pepa moe sāme aho ko whakatu e Fiona aho e ke mau haka-hakai aho e ke mau whiawhia pe i eiki po ia mau whiawhia e whainga maari koin walau mari le ho ek kama ta pa ba mo hamada bule ka wada ba mo e ka kau kama e tain pure ako tu po high school big he ka nga o e abagon pada mo ya ho ai fa ka sia ma lo ba mi singai fa e sia si ka ma singai fa e ba lo begi singai damai tu fua kama kina tol ko tabe kawa ko tutuk apia ko malunga tonga mau fua fitai be ko om ki mau kau om ki foka hoko ya manak kina mau fononga mai be moia e foka kato ai luku o senit ko hibe ko e fatungia o yako tutuku ki ha ko lolo tonga mau fua fitai be ka tiko o tua o mai whainga maari o aho koin fua fitai be kuhi koe amanake kamata e mau fia mai luku haki se niti koe koe whatongia koin korbe ke lau maari a Fiona hare mai ho lau maari o whakapulpulang mau tolu a iwi ma mo keresi au a fio
Mauma uiwi ai ke whakakato ai whatongia. Koe haha ki ilugulug te mau whai. Tuke ao ngai ki he langa ako ku whai. Ao ngai ki minista ako ka maa pure ako. Kohi koe tokon ki he ako. Hako tō boi whonua. Nau tā i maari e. Ki seneti. Pea ma ofai whai he kau Kristu tuku. Ka masinga he whaamiri. Pa peke siasi mo i sikai ngā ofa nuko tō pe. Tu peke hei haere mai lau maria e whiona. Tau ngau e pe mo koe. I he whatongia si pe mo wai wai e whiwhini. Ha ngai whawhonga mai e whiona. Ngona mua pake tari e whahalot mau whai. Mau lot mo kore ko tō pe ngai tāpua kini. I a kalaisi pe ko alo. Kako koe mau wha mo ui. Amen. Alo. Whamalohen ke whaiwhekau i he kamata lelei koe ni e tau whainga o e whiawhini. Pea ko tau hopo ki hala. Pea e whairewa a e tau olunga whakaawa koea o e whiawhini. A ki motol koea e mātua pea mo e ngahi kau ngā mea o mo i heni e pōni koe uhi pe koe whakatangi na e o atu pia me Kristu tuku ai Tonga High School o wā loloa. O mau kaitari whiawhia ki motol mo e whawhetai i he e whiawhiko ni koe hui koe taulama hawa e ki tau toi au siare rei mai ai e whiawhini. O kore pe ki he whamiri o e whaiwhekau, ko mo taimi heni ke whaawai a e tau konseti i he e whiawhini ka tau laka tu pa ko o si o pe ke whangi tamai ki koe ko nau mau mai me he turi ki ke ta whaaki koe ka tahine mo mea mai ki muani pea whamalola he at kia manu mo whanau i he tokoni mo popo o whai ki he tangata e whai whekau o pe sa mate whoki ko he Kristu tuku e tahi wano fitu mo popo ka taki pasipasi i mai. Pea pehe whoki kia ana sa mate whihaki ko e Kristu tuku pe moia o e Tonga High School. Pea ko whawheta heni mo whamaloka Haiti. Pea mo e ongo whine mui whakawhawha koe ni tēnā kamata a e tau konseti i he pō koe ni. Malo au pito. Io toto atu e tamai ki e whawhawha tala wō. Io to atu, Marie. Io vi.
ngo tamai ki tau o lunga whakaawa e pōni, whamalo atu ki a mounga ki a loto, i e poupou, pe he ki a whai whekau o pei, i he kei manatu, ko e uhi pe ko e ako tutuku. Whamalo atu ki a Haiti, pe he ki a manu mo e whanau, i he poupou, ko whai ki o mo tangata e ki, i he e whiawhini, o lava ai tau o lunga maari e koi, ako tau mātā mō kata ki o ai mā pasipasi. Ko e teki foki o e tau o lunga whakaawa, ko e paanga e ni māwhe. Pasipasi mai tau whamalo ko e uhi ko e whupaanga lahi ko e ni, ko o mai, ko teki a o e ngota mai tau o lunga, ka ku kei tānaki mai pe foki i he e whiawhini. Hange koe ko kulawe ane nai ange, ko e māu pe, pia tala mai o mau whasi, ka tau lere ki tau tolu. Pea mo e ngahi tau o lunga kua māu, pe he ki he whaiwa goia ai koristutuku, ko e vai ua atu pe tau polokalama e pōni, te mai e kau whaiwa, ke whakahoko mo whaiwa. Whakamalo atu ai pe, ko e uhi, ko e loto lelei, pe a mo loto toa kalon kakala Pascala, me asteleria pe ke a viri vai a fis, ko e ongo koristutuku. O e pōni, no pasipasi mai ki ai. Te tukuange e au, ki he tau olunga ko e nina na os mau mai pena tolu ane nai. Materita, ko tui pea ko mau mo tau olunga mo tolu, ko hika tau hoko tau tolu kia, kai tā mai pea tau fas, wha more ai DJ. Toko lape tau whangaki whanau ko ia nau lere takai holo hene pōni mo whamore pe he whakahere leu koe ne tau whanau kako kau tula whare pe ki he konseti ko ia o e whiawhini. Atu whoki ai whakaafe ki he tingna hange ko ia ko e piak malunga ko tupo i walolo ani ko e uhi ko e whakatangi ko ia o e whiawhini. Pea pehe whoki a tingna tolu o atu ki a tingna tolu ai whakaafe ke nau kau mai i he e whiawhini. Ai lorotong koe tau tari ki he tau o lunga hoko mai, o ku iai ai ofa pea mo e tokoni ko osi o mai ke te epire, ko o mai eni pea mei muri, o mai eni mei he koristutuku, ko Valamotu Saverio Walter. Ko Valamotu, nai huia ki he apiako i he tahiwa fitu ono. Pena e koe ofa a Valamotu pea mohono whamiri ko paanga e taha afe. Mo pasipasi mai. Pe he foki pea mo e ofa a Viriami whakawā, pea mo tuwhi tau whakawā ko e paanga e taha afe. Mo kataki o pasipasi mai, ko uhi neongo e nau i muri, ka ku nau kei tokoni mai pe ke koristutuku ko ia a Māloloa. Ka koe ni ko mau mai e tau olunga hoko. Aia ko e tau olunga eni a mo sese, taufa, ko e tahiwa fitualu. Se ini, hono hoa se in taufa, tahiwa fituhiwa. Kau mai ki ai, pea mo lautoa finau, tahiwa walu tolu. Pea mo ana, hulita, eseta, pesi. Pea mo e whamiri kotoa koe ni,
Ko nau tau olungan ko mau pe ako honau teki ko paanga e tahamano. Mo pas-pasi mai ko fasi pe ako langi o tahine tau olunga ko hala ko papa. Kata ki pe DJ mau mai ta imareva. pasi mai ai tahine tau alunga whako ia o e te kini whamalo ata materita pe kia sein poupou ko whai kia launoa i e whiawhini i ono whakahoko e tau alunga ko ia a Mosese, Moseini pe he kia lautoa, Ana, Hurita e seta mo pesi aia koe nau teki e tau alunga koe ni paanga e taha mano koe whakaava, koe tau olunga whakaava, nai whiungai mo paanga e ni maafe fitunge au hongofulu. Ni maafe fitunge au hongofulu, whamalo lahia tau pito ke whai whekau, ke a opei, pe mo whamiri, i he paanga lahi koe ni ko whuaki mai koristutuku i he whiawhini. Ai tā mai peha tau whasi, ko ia peha ko mau, ka taki whakaha mai ho lang tau olunga, ka tau hoko atu.
Te teo mai ai Kristu tuku mai mona whaiwa. O ne taimi pe talatu ai ke mouhoko. Pea te mouhoko mai lewa i he whiawhini. Malo ti che. Oh,
e fia fini me pe kia mo ke loto ai ma fana ko ia oe ki fatangi ko whahoko me ako tutuku ko ia ai Tonga High School. Kako ma o mai tahin tau olunga ia oe tau olunga hoko. Pea malo apito na muskaka ho lava mai he fiafini ke fafofongai ai tau olunga a kalon kakala paskala i he tahiwa fitono viri vai a fisi i he tahiwa valuhiwa se la fusi ha unga o e wa fetahani ma pape foki ki a piea mo folau hola i he fiafini fa malola he ka folau hola i he lotolere ke o mai ana muskaka ha o fafofonga e ai family ko e fasi folau hola malo DJ pe ko tek e tain tau olunga ko paanga e ni mafe Tahu foku ni ayah na fafofonga ana muskaka an fafofonga ya tu ia tau olunga kalon kakala paskala ko viri vai afisi piea mo folau hola pe foki ki a sela fusi ha unga bena ko tek na paanga ni mafe ko ne mau mai pe to enga ko fraho kwatu i taimin te fraho kwatu ai ko tau olunga ko ia a mo sese mo seinta ufa pe mo family na feunga katoa ia mo panga tahamano ma te au ni manoa pe ko tau lunga foko ni na loto pe ke whakamana to ai pe mo Ana Irene Finau Mone i he e fiafini paspasi mai ka ataki paspas mai
Ko a taki mai foki te pire pe mo e tokoni ai a ko e kau koristutuku ko la tu uta soakai tai va no valu pe foki anonga soakai ko fai ako tutuku ia me tonga high school ne ngona ni fa na ni he koristonga pe ke sela soakai waf ma to lu ko head girl ia o ia ko pe foki ki he fika ua i he ta hona tau ko toke tasi o ri soakai na hui ai waf ma no ko alamita soakai waf ma fitu pe he ke se misi soakai motoni uta i he tahiwa fitua pe ako e nau tau olunga ya e feunga ia ono tapuni mai pe feunga mo paanga e tahafe mo kataki o paspas mai pe ako whamalo atu ko uhi ko ngahi tau olunga mo ngahi tokoni ko a umai ki he te pire i he taimini ko ia ko hoko mai whakaha mai ho langi tau olunga lolotonga ia o ku lele ai o mai he DJ ha tau fas. Nei tāpuni mai fok mo tau olunga asunia si ulua pea mo Solomone si ulua paanga e tahafe. Pas mai. Mu aya te uia tu ko e tau olunga ko ia na whakahoko e ana moskaka ai tau olunga kaloni pehe ki a viri se la fusi mo piea mo whalauhola te unga katoa ia mo e paanga e ni maafe te au fitu tolu ni maafe te au fitu tolu malo au pito pea ko e tau olunga ko ia asunia pea mo Solomone fe unga ia pea mo e paanga e tahafe ko tau olunga ko no koko ko tau olunga ia a Kevini haunga pea mo ene whanau ko Kevini foki nai hue tahiwa wal tolu pea na e toi hoko pe foko whaiako i he apiak malunga tonga ka kui heni pea mo ene whanau ai aku nau wako pe foki i he tonga high school ko siu ki taula ai aku lolo tonga fo mfitu ia i he tauni pea mohu hulu pe na e fo mfitu he tau ko Kevini mo mea ako eni ai ho nau fasi ko ia foki wahulu Malie
ali e kia fini. Pea ko whamaloa kia huahulu pe he ki he whanau i he whafofonga i aho mō tau lunga ko ia o e fia fini. Ko e tau o lunga ko ia nai whakahoko e mere tapa mā whana ko ni ane nai. Nai whiunga ia mo e paanga e ono wha. Paanga e ono wha paspasi mai ia. Paspasi mai ia tau o lunga ko ia mere tapa. Pea ko te ui atu pe kau koristu tuku ko ni na mo pe mo toluia ko ke fe ui ho mo hingoa i he fiafini ka ko uhi pe ko tuku atu ko ia pe o ma fana ke hoko pe hoko mai ia ka ko tau fia foki ko uhi ko le sila loko tui to ia o ku nei heni pe ki anu nia to ia pe mo ui ke lotu o ku lolo tonga ko pe tonga skulu ko e whahinga ia pia me he whaamiri ko tō ia. O ku kau mai whoki mo kefi maa piri, ko tō uia tahiwa hiwa ua, pe whoki ki he ne ongota maiki ko mere ofa mafi, ko e matapule lahi pia mo taxi au tonga high school i he wafe taha fitu, kana ne hu i he wafe taha tolu. Pe whoki a Ameria Mafi, Suriet Mapiri Junior, ka tako wafe tahiwa na ne taxi ai esta ma piri pe apehe foki ki a te vita o ku tau whamalo foki ko ui ko Teofilusi tiweti pe a mono hoa tangoi tiweti neongo o kuna inusila ko e to wako e tahiwa valua o ku poupou ku henia e fineiki a supies pe ki a finau kauwaka ko e tahiwa valfaa Elisabeta kauwaka i he wafe na e lava ia i he wafe ta hiwa me he tonga skulu o ku pe foki a makarita o tunuku ko whai ako tutuku pe a o kia e toko taha ko tupou loata i wafe maono ko keino lātu, laumanu lātu tawake, pe kia mō sese mō moana lātu. Ko e kau koristu tuku ia tahiwa hiwa walu mo i waf maono. Ko ana maui tā ufa, ke as tā ufa, tu polotu tā ufa, pe ke a suri tā ufa. Ko e whamiri ko ia o te vita pola apau, pe a mo ne whanau. Lava fok pe a mo e tau olunga ko ia a ke vini haunga pe a mo ne whanau. Pea i pea mo ewa tui pea tau tu holoaki, pea mo me tui sela tu holoaki, ko saia tapa, unga tea tapa, tapenisa tapa, pe kia kārisi tapa mo saia pentani. Ko lavinia hei muri ika, pea mo fifita ika, o ku pehe foki ki he senior mistress ko eni ai Tupou High School ko Katalaine Mafi, ko Melelini Fifita Moli, Viliami Pone, Mama Loa Tupu Iwah. Ginau tau nau whakaunga tā maki i he apiakoni. Ka ko nau mawhana ke whai ai tokoni ki he apiako. Kei ke ngata ai, ka ko whakaola tua ko i le mani, ko istutukuia e tahiwa walu. Taiva valvalu, pe foke famili o lute mo pea mo pore tu hoko, Kalaftoni neongo kone pekia, pe ke Patrick Pole, Sio Makaafi, mono famili, na iai a Meleoni, pea mo mele, ko Pelinta, tau aho wharetau, neongo kone si pekia, ka ko tahiwa fit noa ia, pe ke a Evelyn wharetau fifita, ko Amperiasi ahokawa, whamangapuna o ana mo tā koe fo otoa, Sentutulu finau, pea mo whanau, pea he foki ki a Silvia Atiola Junior, pea mo Lupe Atiola, nai heni he whiawhini whamalo ato mo whia kau mai, i he koristutuku koe ne wāloloa. Pea ko whamawhana ko uhi koe a umai koe ki he taimini, te ke lava hoa taha koe se niti koe ko mau i he te pire he taimini o wheunga ea mo panga e tolmano, whaafe,
tolunge au ni maua. Tolmano faafe tolunge au ni maua. Malo au pito. Kata kita mai ha tau fas.